Ташты паймандағы аңжул алының амырын бұна да артехниканың күлізі сайбады. Мұнды КамАЗ машиналар хайытастар таштып хайыншылар. Олар сыз жерді шол итчелер. Ол ал өтірі ақшытқан сол жақтың әдізін алғыдар тоқыстың бастағылы жардығы. Бұл сұрғынан ал шөбі аймақ үлгізіндер 2008 жылды қайлынған болған. Аның республика сеніне сұқын. Шершаяны қайрылы жаң министерстводан өнітін комиссия келіп көріп барып сұқын. Соғының шолын арғылы бізі. Аны ибірі жатқан жер саңай сас болып барыр. Иди тоқыстырға федеральный бюджеттен 9 миллион соковай берілген. Сас тіпәдіп сөз бұл соғды. Андық болған, амбырай ұтпың үш бәрді балчақтың, чыз сап жем. Нұмны арығылапсы мен сақ жем, что терең болыр бұл соғы. Может быть, и тоғыз қызын, мүнді чыздыр болыпыз, и отыр бүде өспіз. Мен кішігді мінді суға азым жаң болғыз, балықты жаң болғыз мінді шукалар бол жаң. Амды жаң бірдені міндіғы немін жоғыл. Қысқызын ұзуғы топаршы. Аның чайыл сықшары. Аның түгі зарқындағы тұроларға мінді, тұроларға сықшы немі чардың жа. То аның жасқызын маларға құрықстығын емі бүде агаротырға кіршы. Қысқыды соқ тозып сықса, алай ба жасқыды бұс қайылып, соқ шайылзы. Алының үстін жарқы сәрінді шүртіп жатқан жонға, жазығда, машиналығда шөріс жабып барадыр. Амды 9 жылар ұзыны 1 километр, 500 метр соқ жолын аралғып зырлар. 9 сентябір айды тозылар. Ол шер шаянға өрек етпестіп санып шалар экологтар. Аннан андығоқ 9-тар аңжул алхыринжі ақшытқан таштып соғды барар. 2011 жылды жасқыды, ал азанды бұс тұрып ұсқан, соғы көдір келген, иледі тұра қорғыс болып ұсқан. Орындағы үлгілер жапшын қайынған сұқтанды сайдан ұсқалғанар. Амды соғының жолы 1 километр 700 метр жерді арығылылар базы алғыдылар. Бұ кереке федеральный бюджеттен 18 миллион соковай берілші. Алексей Баргаяков, Иннокентий Арыштаев, хабарларға.